Ok, nyob zoo na, kuv yuav los qhia vib thi nej pais xab mas nej lub app Vpela na yom. Ua ntej tshaj plaws no ces nej khaub los mus rau ntawm nej lub app Vpela ntawm no na. Khaub pais xab mas app Vpela los yog tias koj khaub pais xab mas xab mas xi tshiab npe pom los yog koj khaub pais xa link rau lawv na yom, koj yuav tsum khaub ntawm koj lub app Vpela ntawm no pais. Ok, thaum koj khaub los rau hauv koj li nab app li no na yom, koj khaub los rau koj li nab app li no no ces koj swb nab cov nce los saum no ces koj los mus rau ntawm koj qhov uas QR code ntawm no na. Lub no na yom, koj yuav pais muab koj tus link rau lawv los koj nkag qhov no, koj yuav pais xab mas rau lawv los koj nkag qhov no na. Yog koj yuav xab mas rau nws no ces koj taum qhov no nkag pais na yom. Yog tus uas nws xa npe tuaj kom koj xab mas rau nws ces koj nkag qhov no pais. Ho yog koj yuav copy link xa rau nws xab mas ev no ces koj copy qhov phas xas Askiv lawv hais tias copy link hauv no na. Ib yam xus mus nej copy link na yom, ces nej tib taus li no ces nws yuav tawm los tias nej nam xam lej na yom. Ces nej tawm los pais xa rau nws nyob rau tom Messenger tom WhatsApp los tau ib yam nkaus na. Ib yam xus mus tias me nkauj qhua yuav los xa li no na yom. Xus mus tias nej toob kas yuav xa rau leej twg ces nej los sau li no. Ces nej taus kom ntev ntev li no ces nej vas rau li no ces nej xa li no pais na yom. Ces nej xa li no pais ces nej mam qhia vib thi xab mas rau nws, nws xab mas nws ev los laiv na yom. Tab sis mas yog tias nws xa qhob mus tuaj es koj xab mas nws no ces koj mus rau qhov uas sau qhov ntawv Nplog tias xab mas xab mas xi no na. Ces koj los ces tib nto qhov ntawm no ces koj sau nws lub npe na yom. Qhov no ces koj lawj nws yog poj niam los txiv neej, ces qhov no koj sau nws li vas nrias piv kawj na. Ces qhov no koj sau nws tus npawb xov tooj rau. Ces qhov no koj sau laj hav phaj na yom, laj hav phaj rau nws, koj kam nov rau nws ev los tau na. Ces koj sau li no nws lub npe na yom. Xus mus hais tias sau ib yam li hais tias kuv lub npe na yom. Xus mus hais tias Qhua li no na yom. Ces lwaj phej, yog phej nyees ces rau phej nyees ces ok rau. Ces qhov no vas nrias piv kawj ces nej lwaj saib nws yug vas thib dab tsi lub tsawg hli na yom. Ces zoo ib yam li kuv ces kuv yuav lwaj los li no na. Ces nej lwaj li no rau na yom, seb nws yug vas thib dab tsi lub tsawg hli na yom. Ces npawb xov tooj ces nej kuj rau nws tus npawb rau, rau npawb WhatsApp rau na yom. Ces tus laj hav phaj ntawm no ces nej rau ib yam li nws lub npe ib tug niam ntawv loj ib tug niam ntawv me li no. Ces tas nrog rau tus lej na yom, ib yam kuv yuav rau li no. Thaum nej rau tiav li no lawm no ces nej taum rau qhov xiav xiav lawv hais tias xab mas xab mas xi ntawm no na, qhov no na yom. Taum rau kab xiav xiav loj loj no pais na. Taum li no khaub pais rau hauv no ces nws yuav tawm cov ntawv los ntau ntau li no ces nej los rau qhov hais tias qhov no na yom, nej saib qhov no nws muaj lub hu li no ces nej yuav tsum taum kom nws ua tus maim thwj xiav xiav rau na. Li no ces nyob hav ngaj khais ces nej los taum rau sab xiav xiav tias tau loo ntawm no na yom. Nej taum li no nkag pais. Ok, ces thaum laib los li no ces nej yuav tsum muab khav cov cia na yom, xwb tus ntawm no yog nej tus xab mas xis tus laj hav los yog tias yog lawv xa, koj tus meb thim xa link rau koj es koj xab mas koj ev ces ntawm no yog koj tus laj hav xab mas xis, ho tus no yog tus laj hav phaj nkag lab npoo Vpela na. Ces thaum tau los li no lawm no ces muab khav cov cia na yom, koj muab khav cov cia tag ces koj los taum tus maim khu npuag saum ces kaum no kom nws pawv pais na. Taum li no kom nws pawv pais na yom. Ces vib thi nej los xab mas lub Vpela ces yooj yooj yim li no xwb na yom. Ho yog hais tias hnub no koj tus meb los koj tus neb nam koj nws xa link rau koj ces koj xam maj taum ntawm tus link li no ntev ntev li no, ces koj los rau qhov no na yom. Qhov no lawv hais tias qhov log link, ces qhov no lawv hais tias pawj link na yom. Yog koj yuav pawj link ces koj pais rau qhov tias pawj link saum toj no na. Ces thaum no nej los taum rau ntawm qhov pawj link qhov saum toj no na yom, nej taum li no nkag pais rau hauv no. Ces nej los pais xab mas nej lub npe xwb na yom. Qhov no yog vib thi uas koj tus meb xa link tuaj rau koj es koj xab mas koj lub npe ev na. Ces koj sau koj lub npe rau qhov no, koj lwaj phej seb koj yog poj niam los txiv neej, koj sau koj li hnub yug, koj sau koj tus npawb xov tooj, ces koj sau laj hav phaj rau koj ev na yom. Xwb sau ib yam nkaus xwb na yom, sau ib yam nkaus xwb. Koj sau npe rau no ces thaum koj xab mas los mus ces koj los taum rau qhov xab mas li no na yom. Ok, koj los taum qhov xab mas ntawm no tag ces tawm los ces koj khav koj tus laj hav xab mas xis thiab laj hav phaj cia li ntawd xwb na yom. Ces vib thi xab mas app Vpela ces nws kuj yooj yooj yim li no xwb na yom. Yog hais tias tshuav qhov twg ho tsis nkag siab no los kuj sau ntawv nug kuv los tau ib yam nkaus na yom.